Ei je amar iyeni jora jori gunot, hingoli gunot aide, ibeni suloi, ibeni mane hiju upokar oi de ai, ibeni sani ready gocche ai. Olympic Day 2000, Melbourne, 2000, Melbourne, Australia. He took up work on a farm. He took up work on a farm in order to build his strength. In order to build his strength. He had discovered that Australia had many great runners and he wanted to defeat them all. Why does the narrator describe Halbert as a running machine? Did it bring immediate success? In a 5,000 meter, in a Listen. In a 5,000 meter, in a 5,000 meter, the most runners slow down when they were about three laps, when they were about three laps away from the end of the race, away from the end, away from the end, away from the end of the race, away from the end of the race. In a 5,000, in a 5,000 meter race, in a 5,000 meter, in a 5,000 meter race, most runners slow down when, most runners slow down when they were about three laps, so when they were about three laps away from, three laps away from the, three laps away from the end, away from the end of the race, away from the end of the race. Laird decided Halbert should race to the front, race to the front, race to the front at this, race to the front at this point, at this point, and this point, at this point, and depend on his great stamina, great stamina to carry him the race, to carry him the rest of the way, to carry him the rest of the way, to carry him the rest of the way. The plan was tested, the plan was tested at the 1957 and the 1958. British Commonwealth, British Commonwealth Games at Halbert, British Commonwealth Games at Halbert, Halbert had won the race, had won the race easily, easily in record, easily in record time, easily, easily in record, easily in record time. Live direct abile sede ho. In order, in order to, in order to get, in order to get the other attention, in order to get the other attention. Hello. Appearance or appearance, appearance or deceptive appearance, deceptive discuss with reference to the two boys, Nicola and Jacopo look like, Nicola and Jacopo look like seven little boys, look like seven little boys trying to earn pocket money, trying to earn, trying to earn pocket money with their own job, with their own job, despite their age, despite their age, despite their age, despite appearance. They carry heavy, they carry heavy responsibility. They carry heavy responsibility of looking after their sister who was in the hospital, who was in the hospital, only to make the hospital to work for all kinds of job, all kinds of job, even at hours. He? Mamare call gor de ekka. He? Mamare call guri aribe de. Nolai bo pani thoi dibe loi hodo hobana. Ek dibor school bana. Sel goron dai do. Te jai hok, jaralle dinot, jarallo do prai thumo jalloi aide. Ei jarallo thumo jalloi jogon ikkunu benneyo jadi utte aram oye, sedokkuno otirikto thanda oi ai. Te dui olode gorom hal do ejer o ejer. Gorom hallot olode benne potte udile aide, ekdom mane aram ai. Te ami do hobor pei, Faun maj ikkunu ai. Faun maj olode goromo somoy ejede, Fagun, Sot, Bojek, se poredi Sot maj, Fagun, Sot, Bojek, se poredi Bojek maj ebo aide. Senotte benne benne potte udinei hengeri daily gurinei judi ami yoga exercise guri di oi, heyegani thik thebo. Mui ole hintu ekkur body bola noi. Te dui olunge mo heyegan olode ekkan norom sa aide. Senotte mo heyegano hobor mui pang. Mane sittur 100% doromoro noi mui mo heyegan. Doromoro olungun. Football hara helang, volleyball hara helang, cricket hara helang. Hintu football harat mui ekkena rukke oyong. Sittun duri football hara helei no parong ar. Te football hara jekkene mui helei no parong. Football hara helade prai agedi hi oye noi mor. Sigon gurogunoi helange ai, ama satro satrigunoi helang. Te se somoyot adubot, bangedi adubot ekdom mane jauluk oide aide. Ei sittun gurinei mane football haragan ekkan no hele guri thang. Te ei je video gani gune iyeni jeni nahi mui daily morning exercise, day 1, day 2, day 3. Ecche ole day 3 soler. Ibeni olode mainly onno kanotte noi. Mui olode iben mor jidukkun viewers agon, hoste viewers. Tarare hiju ekkena encouragement dong ai. Te ami do hobor pei, health is wealth. Sastoi olode ekdom mane sompot, sastoi sompot. Hajar dhon doulot, ghor bari, gari gora bekkani thok. Hintu heyegan juni dol no thai, heyegan juni susto no thai, to mane se dhon doulot, ghor bari, building, gari gora, sini hissu hamot nei. Senotte bekkunore mor toppettun mane iben hobar sange olode heyegani thik ragei, te heyegani thik ragele seni bekkani thik. Te senotte jara jara nahi somoy po, jara jara mane heyegani thik rago, driver dap, benne potte udinei, benne benne hali pede, mainly olode hali pede ai. Ujai morning yoga exercise judi gorode oi, tomar heyegano thik thebo. Te mo heyegan bile ekkur thik se hoda noi. Orthat olode muiyo thik ragebar chesta gorong. Jemon gelle saptat olekkune hoyekkan hoda hole bicche jeba no jeba ai de. Mor homorbo emen je sulona hobar moto noi. Se sulona osukkan mor prai chronic dokken oye, hoyek bojoro agettun dhuri oye. Tobu mane seni loi hengiri tackle gurim, ei jani yoga postures, yogar exercise maddhome ekko tablet no heye gurinei mui aste guri thigong. Hintu aro page page hi oi oi, ekka guri behol hole, duk pele, stamina homi gele, heye juni mane ekka iye hole, sanne nanakkan osuk, suloni osuk mane sanne dega dede ai de. Sante amar hi gora poribo ikkunu? Heyegani thik ragebatte ole benne potte udinei, daily daily gurinei, alsi no gocche gurinei, morning yoga exercise jodi ami guri pari de oi, benne potte udinei ai, daily hali pede engiri jodi guri pari de oi, mone goccho ama heyegani jo thik thebo, dire aste guri thik obo. Te ami do hobor pei, iye so mor sul pagi jalloi ai de. Ikkunu mor boyos more than 40 years. 40 years cross gocchong, 40 bojoro ugure oyong. Senotte se marpode seleyo, rini seleyo ai. Boyossani ekku thing thing boyosot agong mui. Patte, patte jebo goi de no udibo ar. Patte heyegani jittur pare boyojo ale ole do gattale dore heye. Heye mane lopa docche oi jai. Sette hi gorana, siniyo mane hiju ekka bej norom saguriyo noi de hi, hiju ekka mane thik ragebar chesta guri ami bekkune. Ejo sale daily gurinei ami at least adha ghonta, adha ghonta, adha ghonta gurinei ami bekkune milinei daily yoga exercise guri. Sei poredi jar hamotte do duri pareyo pare ai de. Age do hamdari manuchunor do tarar yoga exercise no lage. Mui sen nijei hobor pang. Jara hamdari agon, tara gecche gecche gurinei edokkon jumot ham gotton, bai buiyot ham gotton, tarar ei exercise anittun tarar bej oi ai de. Senotte jai hok, bej lamba suguro no hom. Engiri yoga exercise guribatte bekkunore hojoli gurim. Jar health, jar sasto te jahate dole dale guri thik ragei paro, iyeno mui kamona gurim. Jai hok, video bo bej lamba no gurim, ittur hoi hoi. Bekkunor gom kamona gorong, bekkune suge thakko, bekkune dugot no goccho, bekkunor moitri bhab monot guri udok. Ar gore bare bekkun suge thenei bobissode hono osuk bisuk no ejok, iyen mui bekkunore kamona guri dong. Iyen mone hoi din mangene gurinei ami hi guribong. Ejette hille day 3, ecche day 3 gelo, ejette hille day 4 jebo. Singiri singiri ami yoga exercise course ijebe ibe ami mane hi guribong, guri jebong loi lagatar. Jai hok, bekkunore patturu turu, suge thakko bekkun.